No, perdón gente, es que se me había cortado, perdonen, seguimos con la broma, que ahí quedó en audio, ¿no? Primero decime qué te dijeron y después quién fue. Ay, mi amor. Me dijeron que vos hablas mal de mí. Sin que yo sepa. Desde al grupo. Mi amor, perdóname, Bri, te amo. Perdón, te quiero. ¿Qué contaste? ¿Y qué le contaste al grupo de Melina? Esa es una compañera en colegio que yo no sé secreto. Perdón si me falta autografía, yo con ella nos hablamos así. Es verdad. Mi amor, qué linda. ¡Ay, saca eso! Perdón, mi hermano está escuchando música. Dale, Bri, contesta. Ay, estoy sin batería. Dale, Brisa, me dejas en suspenso, nena. ¿Por qué se pone esa música? Listo. Era un juego. Dale. Bueno, voy a poner pausa hasta que conteste, pues si no se va a hacer infinito el video, después no lo puedo subir. Bueno, como momento ya no contesta. No sé qué les pasa, Bri, contesta, Bri. You crazy. Compré una planta buena para subir eso, que es de agua. Por eso no sé si cuando lo grabo se ve quemado, pero bueno. Parece que no. Estoy moviendo porque tiene doble brillito atrás de agua, me fascina. ¿Qué me está escribiendo? Testamento. Ah, mira, aparece hoy porque ya son las 12 de la noche. You crazy, you crazy. Bueno, me acaban de decepcionar.
Mano, esta que no contesta más. Ay. No está. Ah, sí. Primero dice, primero yo no estoy en el grupo de Melina Romero. Segundo, que vos sabés que nunca hablo mal de vos y nunca lo voy a hacer. Tercero, Melina Romero es una... Cuando yo te considero una amiga de corazón y amistad, no sé cómo. Qué linda. Bueno, yo le voy a cortar. Bueno, candelistas. Muchas gracias. Perdón, ahí quise poner esto. Dice, bueno, candelistas, es todo por hoy. Espero que les haya gustado esta broma. Mi amiga Brisa, le dejo su canal en la descripción. Video si les gustó, denle like para más bromas. ¿Qué pensás, Gabriel? ¿Pensás? Víctima. No saben que primero voy a esperar que... Te voy a matar, no. Ya te había matado. Bueno chicos, hasta acá el video, espero que les haya gustado. Si les gustó denle like, si no les gustó también denle like. Comenten acá abajo si quieren más bromas de este tipo, como cayó mi amiga Lisa. La verdad que es mi mejor amiga y siempre lo será. Es la que me apoyó en todo lo que les dije, es mentira obviamente. A ver qué pone, qué piensas en la broma y ya corto.
Nunca te voy a perdonar esta cama, sos una hija de su madre. Y yo le digo a mi mamá. Pero chao.